Үтүө киэһэнэн эпииргэ Саха сирэ информационнай биэри күн түмүктүүр таһаартын көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин бүгүҥҥү биэригэ. Ил Дархан Айсен Николаев Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы кэмитиэт чилиэннэрин кытта көрүстэ. Уһун кыһыҥҥа бэлэмнэнэн тыал олохтоохторо билигин от үгэнигэр сылдьаллар, Бүлүү улууһугар от үлэтэ хайдах бара турарын сырдатыахпыт. Уус Алдан улууһун Майаҕаһыгар олохтоох көҕүлээһини өйүүр программаннан нэһилиэнньэ талбыт бырайыагынан ыһыахтыыр түһүлгэни саҥардан саҥа сыана тутулунна. Биллэр спортсмен уонна талааннаах спортивнай суруналыыс, радиокомментатор Баһылай Посельскай бүгүн 75 сааһын томточчу туолла. Арктикатааҕы агроуниверситекка Саха иһигэр ипподром тэриллибитэ 90 сылыгар бэлэмнэнэллэр. Ил Дархан эпос уонна искусство артическай киин тутуутун хаамытын көрдө. Сүдү ураты тутуулаах култуура биэгэ аҕыһуон бырыһыана бэлэм. Тутууга сүүстэн тахса специалист уонна аҕыс техник үлэлиир. Билигин монолитный каркас, фасад, хоруобуйа ититиитин үлэтэ түмүктэннэ. Гидроизоляция үлэтэ салгыы барар. Эбиэк сэттэ этээһигэр перегородка оҥоһуллар, истиэнэ штукатурката, киин холл үлэтэ бара турар. Арктикатааҕы кииҥҥэ Судаарыстыбаннай филармония, Олоҥхо тыйаатыра үлэлиэхтэрэ итиэннэ быыстапка, дьылабыай тэрээһиннэр ыытыллар сирдэрэ баар буолуо. Ил Дархан Айсен Николаев Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы кэмитиэт чилиэннэрин кытта көрүстэ. Оробуочай көрсүһүү саҕаланыытыгар аҕа баһылык кэмитиэт салалтатыгар оҕо спордун сайыннарыыга таһаарыылаах бииргэ үлэлэһииһин махталын биллэрдэ. Өрүттэр үлэ түмүгүн дьүүллэстилэр, инники былааны торумнаатылар. Чуолаан бу күннэргэ Кытай Харбин куоратыгар хаҥкылааһын аан дойдутааҕы лааҕыр үлэтин саҕалыахтаах. Тэрээһиҥҥэ Азия континенын сүүрбэччэ Олимпийскай кэмитиэтиттэн 30 спортсмен кэлэрэ күүтүллэр. Биһиги онно араас бу үөрэхтээһин да өттүнэн именно бу спортсмен эргиччи сайдыылаах буолуохтаах дии саныыбыт. Бу аҥардас спорт эрэ көрүҥүнэн буолбакка, психологияҕа араас бэйэтин спортка харыстана сылдьыырыттан бу журналистары кытта алтыһыыта эмиэ киирэр. Ол иһин ону биһиги бу эдэр оҕолорго кыра эрдэхтэриттэн улахан спортка киирэ иликтэринэ ону үөрэтэргэ талаһабыт. Оонньуулартан ураты өссө биһиги элбэх араас проекттары ыытабыт. Араас спорт көрүҥнэригэр элбэх эрчиллиилээх тренировкалары ыытабыт уонна ону таһынан бу көннөрү спортсменнарга эрэ буолбакка бу спорт эйгэтигэр үлэлии сылдьар үлэһиттэргэ, эдэр саастаах үлэһиттэргэ эмиэ улахан саммиттары ыытабыт. Саха сиригэр ардах халаанын түмүгэр оҥоһуллубут уопсай хоромньу барыллаан ааҕыынан 204 миллион солкуобайга сыаналанар. Эрэгийиэҥҥэ ардахтан тахсыбыт халаан содулунан сибээстээн, ыксалаах быһыы-майгы эрэсиим олохтонон турар. Уопсай хоромньу 204 миллион солкуобайга сыаналанар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин бырабыыталыстыбата 2025 сылга эрэгийиэҥҥэ халаан содулун туоратыыга кэлим дьаһал ылынна. Ититии сезона саҕаланыан иннинэ эмсэҕэлээбит эбийиэктэри чөлүгэр түһэрэр үлэни түмүктүүргэ сорудахтанна. Дьокуускайга эрэгийиэҥҥэ олоххо-дьаһахха наадалаах таһаҕаһы тиэй боппуруостарынан бырабыыталыстыба хамыыһыйатын мунньаҕар көрдүлэр. Бүгүҥҥү туругун 692 тыһыынча таһаҕас тиэллибит, мантан 512-тин миэстэтигэр тиэрдибиттэр. Билигин Арктика оройуоннарыгар таһаҕаһы тиэйэ болҕомто киинигэр турар, барыта 326 тыһыынча тонна тиэллиэхтээх, мантан 160 тыһыынча тонната сүөккэммит. Ханатар буоллахха Өлүөнэ өрүһүнэн таһаҕаһы тиэйии отойун сүүрбэ күндэ саҕаламмыта, ити эрээри ааспыт сылы кытары тэҥнээтэххэ, кыраапыктан хаалыы бэлиэтэнэр. Онуота бүгүн сөптөөх боппуруостары туруораммыт, тэрилтэлэри кытта үлэлэһэммит ордох туруортаатыбыт. Бу темпаларбытын түргэтэтэр курдук. Ол курдук Арктикаҕа навигациябыт саҕаланна. Ол объемнарбыт быйыл 346 тыһыынча буолар. Тиэниллибит объем 160 тыһыынча буолар. Онтон бу Янаҕа саамай элбэх объеммут оттон бу Яна өрүскэ буолар. Ол курдук кини объемнара 146 тыһыынча буолар. Оттон бу гидромет, гидрометеорологическая служба этэринэн оттон бүгүн өрүстэрбит наһаа благоприятныйдар, хараабыллар усталларыгар. Уһун кыһыҥҥа бэлэмнэнэн тыал олохтоохторо билигин от үгэнигэр сылдьаллар. Биллэрин курдук быйыл тымныы сайын буолан Бүлүү улууһун хоту сытар нэһилиэктэригэр от үүнүүтэ мөлтөх. Ол туһунан Диана Алексеева сырдатар. Хаҕын нэһилиэгин олохтооҕо Николай Николаев бааһынай хаһаайыстыбалаах. Билиҥҥи туругунан отуттан тахса ынах сүөһүлээх, ол иһигэр аҕыс ыанар ынахтаах. Былырыын былаанын 60 туоннатын ылбыта. Быйыл от үүнүүтэ мөлтөх буолан, окко хойутаан киирдилэр. Былырыын буоллаҕына иһин былааммын 60 туоннан ылбытым. Быйыл буоллаҕына. Пока бу от хаамыыта мөлтөх, хойут хойутаан киирбит. Дьиҥинэн 12 син диэки от ыйын 12-стерин диэки киирэр этибит. Онтон быйыл хойутаан нэдиэлэ хойутааммыт 19-ка баһана киирэн сылдьабыт. Бүгүҥҥү туругунан 100 тоннабын ылан олоробун. 60 тонна барта, конечно, бэйэм ходуһаларбыттан ылар кыам суох. Дьонтон иин көрдөһөн это сирдэрин улассан иин оттоотохпун биирдэ 60 тоннабын ыларым буолуо. От бэлэмнээһиҥҥэ улуус үрдүнэн ыксаллаах быһыы-майгы режима 12 нэһилиэккэ биллэриллэн турар. Ол сорох сирдэргэ ардах хойуутук түһэн, ходуһалар ууга барыылара буолар. Онтон өрүс уҥуор сытар нэһилиэктэргэ ардах түспэккэ, эбиитин от ыйа тымныы буолан, үүнүү хойутаата. Быйылгы былааным биэһүнүстэн холобур билиҥҥи бу атырдьах ыйыгар дуктанан турараммын аҕыс эрэ тонналаах турабын. Бу, бу биһи оттуу сирбититтэн былырыын 17 от ылбыт буоллахпытына билигин бу үс оттоох турабыт. Онтубут таһыыта туолбакка тураллар. Тиэргэммин даҕаны маннык ыраастык хомуйбат этим. Биир да салаа оту хаалларбакка буола сатыыбыт, бартын хомуна сатыыбыт. Мин кыһалҕалаах дьоннор кыһалҕабытын ардьыыккан хойукка дылы оттуурбут буолуо диэн саарбахтыыбын. Бу сайын улууска 23 тыһыынчаттан тахса туонна от, ону сэргэ тыһыынча туонна сиилэс, 400 туонна сенаж бэлэмнэнэрэ былааннанар. Улуус үрдүнэн оттооһуну сүрүннүүр суһал ыстаап тэриллэн, хонтуруоллуур үлэни ыытар. Онтон отчуттар күн-дьыл туран биэрдэр былааннаммыт оту оттуур соруктаахтар. Диана Алексеева, Бүлүү. Үөһээ Бүлүүтээҕи газ сулууспата былаантан хаалбакка оттук сезонугар бэлэмнэнэр. Газорегуляторнай пууннар өрөмүөннэрэ бүтэн, бэлиэлэр саҥардыллан билигин сир ирэн кыһын алдьаммыт миэстэлэрин булан өрөмүөннүүллэр. Билигин бара турар өрөмүөҥҥэ сэттэ киһи үлэлиир уонна икки техника туһаныллар. Гаас сулууспатын баазата хааччыллыыта үчүгэй буолан, түргэн-тарҕан туттуулаах маастардар биир күн иһигэр алдьаныыны, мэһэйи суох гыналлар. Билигин үлэлии сылдьар экскаватор земляные работы оҥоро сылдьар уонна туох үс слесарь үлэлии сылдьар, биир сварщик баар, уонна биир хоппар, уонна биир маастар. 26 ыал арахсыаҕа. Онтон үлэбитин бүгүн түмүктүүр былааннаахпыт. Газопроводка трещинаны булан баран сваркалыахпыт. Ол кэннэ опрессовкалыыбыт. Онтон абоненнары холбуохпут уонна изоляциялыахпыт газопроводпытын. Кыһыны устата закупоркалар бааллар этэ. Ону выявляйдааммыт ремонун саҕалаатыбыт. Ааспыт неделя биир закупорканы оҥорбуппут. Бүгүн былааннаммыт күнүгэр бу Петра Алексеева уулуссаҕа ремонт оҥоро сылдьабыт. Өссө даҕаны икки объект хаалла. Параллельно дебиторская задолженность үлэтэ бара турар. Ол аата иэстээх дьоннору кытта олох күүскэ үлэлиибит. Наряд кэллэ даҕаны тутатына күнүнэн быһаарабыт. Араарааһын үлэтэ барар, суутка биэрээһин барар. Онтон миэстэтэ төлөөтөхтөрүнэ барытын сотон көбүөбүт. Социальнай өҥөннөн гаас киллэриитигэр былааҥҥа биэс дьиэ турбут буоллаҕына, ону таһынан өссө эбии сайаапкалар киирэн, уопсайа 29 ыал дуогабар түһэрсибит. Оттук сезонугар бэлэмнэнии тэтимнээхтик бара турар. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Чурапчы улууһа республикаҕа күөх төлөнгө холбонууга биир бастыҥнара буолар. Улуус үрдүнэн 2015 сылтан саҕалаан Чурапчы, Хатылы, Одьулуун, Дириҥ Хадаар, Хайахсыт, Чакыр барыта хэттэн нэһилиэк газынан олорор. Маныаха социальнай газификация программата олохтоохторго төһүү күүс буолар. Онтон быйыл Чурапчы нэһилиэгэр 156 ыал газ ситимигэр холбонууга күн бүгүн Чурапчы нэһилиэгэр Интернат Томторго түөлбэҕэ бүтэһик онус пусковой комплекс үлэтэ тэтимнээхтик ыытылла турар. Манна 113 ыалга былааннанан билигин 68 сылга газ тардыллан турар. Бу үлэни бартан Саха газ строй тэрилтэ ыыта сылдьар. Билигин ити кэпсэтэ артыбыт. Кинилэргэ били материаллара, техникалара, дьонноро барыта баар. Онон погода туран биэрдэҕинэ икки нэдиэлэнэн бу үлэни барытын бүтэрэбит дии тон биһиэхэ эттилэр. Онон биһи олохтоохторбут бары үөрэллэр. Гааспыт киирэн, оттон билигин дьиэлэрин истэригэр оҥороон массаба бара турар. Ол оҥороннор дьэ күһүҥҥээҥҥи улахан тымныылар түһүөхтэрэр дылы дьэ дьиэлэрин истэригэр күөх төлөнү киллэриэхтээхтэр. Ньурбаҕа икки хүрбэһэтте алга Саха Республикатын норуоттарын тохсус спортивнай оонньууларыгар бэлэмнэниинэн сибээстээн, республика салалтатын өйөбүлүнэн улахан объектар тутулла тураллар. Республикаҕа тутуу эйгэтигэр биир саамай биллэр-көстөр тутуу тэрилтэтэ сэттэ тутуу компанията Ньурба куоракка стадион уонна спортивнай комплекс тутуутун ыыта сылдьар. Ньурба куоратыгар үс тыһыынча киһи олорор миэстэлээх ичигэс сүүрэр манежтаах стадион уонна ол аттыгар физкультурнай чэбдигирдэр комплексы тутуу үлэтэ күүскэ барар. Манна сэттэ хампаанньа биригээдэтэ барыта холбоон түөрт тахса киһи тохтоло суох түбүгүрэр. Билигин биһи цокольное перекрытие үлэтэ бара турар, онно установка СОУ диэн СОУ диэн боростуойдук киһи өйдүүрүн гына эттэххэ сири тоҥорор специальное устройство буолар сезоннай. Вот билигин СОУ туруорааччылар хэттэ киһи үлэлиир биригээдэ биригээдэ хэттэ киһилээх монолитчиктар 14 киһи бар. Уонна анараа ФОКка өссө туһунан биригээдэ буровой үлэҕэ сылдьар. Онно билигин туругунан оттон үлэ бэккэ бара турар, барыта сроки, материал бар, товар, техника бар. Барытын успейдыыбыт, успейдаан иһэбит. Тутуу маастара Айтал Яковлев бэйэтэ Ньурба. Үрдүк үөрэҕи бүтэрэн сэттэ хампаанньаҕа үлэлии киирбит. Былырыын бастакы улахан эбийиэгэр Дьокуускай куоракка Мархаҕа оскуола тутуутугар үлэлээбит, төрөөбүт дойдутугар ыытылла турар бу баараҕай тутуу иккис улахан эбийиэгинэн буолар. Мантан көстөн турар улааппыт дьиэмниэххэ аҕыйах хардыы. Уонна оҕо аспыттан бу парканы бэйэм күлэйдээн оонньоон сылдьыбыт сирим буоллаа дьэ. Уонна көрүөхпүттэн туоттаа бүтэн испэт объегы диэн ото көрөөччүм бэйэм уонна билиин күлэн эттэххэ да дьээбэлэнэн диэххэ билиин бэйэм кэлэн бүтэр аһаты иһирдэбин диэ курдук буолан таххар. Быйыл стадион алтон бырыһыанын бүтэрэргэ сорук турар. Каркаһын бүтүннүү туруоруохтаахтар. Физкультурнай чэбдигирдэр комплексы монолитнай каркасный үлэтин эмиэ быйыл бүтэриэхтээхтэр. Коробкатын туруорааһыны биһиэнэ туох буолар? Металлоконструкция буолар. Металлоконструкцияҕа туспа уже туохтар кэлэллэр аха. Атын биригээдэ буолар. Монолитчиктар бүтэн бараллар уонна ол монолит кутуллубутун кэннэ, плита барыта кутуллубутун кэннэ үрдүгэр конструктор курдук хомуйуллар металлоконструкцията. Бу курдук Ньурбаҕа кэтэһиилээх улахан объектэри тутуу республика салалтатын өйөбүлүнэн олоххо киирэр. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Ньурба. Уус Алдан улууһун Майаҕаһыгар олохтоох көҕүлээһини өйүүр программаннан нэһилиэнньэ талбы бырайыгынан ыһыахтыыр түһүлгэни саҥардан тутан быйылгы ыһыаҕы баттаһа манна саҥа сыана тутулунна. Билигин туох үлэ бара турарын биирдэлээҕим Владимир Копырин билистэ. Түһүлгэ 2009 сыллаахха тутуллан үлэҕэ киирэн ыһыаҕы манна ыыталлара. Кэнники сылларга биллэ эргэрэн-эмэҕирэн, көстүү да өттүнэн мөлтөһүөр буолбута. Олохтоохтор субуотунньугунан эргэ хаарбах тутуулары көтүрүүгэ көхтөөхтүк кыттыбыттара. Билигин саҥа сыана оҥоһуллан бүтэн, номнуо дьон мустан олорор трибуната тутулла турар. Билигин бу биир объегын бүтэрэн эрэбит. Бу ыһыах иннинэ сыананы бүтэрбиппит, сэргэ туруорбуппут уонна билигин бу кэнниттэн параллельно туох Моҕол ураһа диэн эмиэ тутуллуохтаах. Биригээдэлэр хаһыатый? Биригээдэлэр туох объектарынан араартылыыбыт. Бу манна үс үс үлэһит үлэлии сылдьар. Моҕол ураһа диэн эмиэ туспа дьоннор таһаартыыбыт. Бу сыанаҕа эмиэ туспа дьоннор таһаартааммыт үлэлээтибит. Бу трибунаҕа кэлэн үлэлии сылдьабыт. Төһө хаалла? Туох-туох хаалла? Өссө бу икки кытыытыгар 16 метрэлээх эмиэ трибуна түһүөхтээх. Онтуктарбытын ото бүгүн акылаатын түһэриэхпит. Бөттөх түһэрэбит буолуостан. Төһө ыараханый? Аһо, үлэтэ чэпчэки, ыарахан буотах. Халлаамы билин туран берер ол иһин түгэнин бүтэр этибит. Хаһыаты ити напарнигын? Напарнигым Ганя диэн. Тым кэргэним племяннига. Биллэрин курдук республикабыт үрдүнэн олохтоох көҕүлээһини өйүүр бырагырааманан үтүмэн элбэх эбийиэктэр тутуллан үлэҕэ киирбиттэрэ. Ол курдук Хоро нэһилиэгэр сылын ахсын үлэ ыытыллан, манна сайыҥҥы уу ситимин саҥардыыттан саҕалаан, уулуссалары сырдатыыга тиийэ үлэ барыан барар. Манна болоттон биһиги олоччу уларытан эрэбит. Үлэтэ сайын саҕаламмыта ыһыах инниттэн киирии аркалар оҥоһулуннулар. Оннуттан саамай главное бу ыһыахпытыгар дылы сыанабыт бүтэн саҥа ыһыанаҕа ыһыахтаатыбыт. Аха, оннуттан бу подрядчик Нафанаилов Константин диэн билигин бу дьон олорор трибуналарын оҥоро сылдьар. Үс трибуна буолар, уопсайа 320 миэстэлээх. Мааны майаҕас кэрэ айылҕатынан киһини тардар, абылыыр сүдү күүстээх, ураты минньигэс дыргыл сыттаах кэрэ сир буолар. Оттон бу саҥа тутулла турар түһүлгэ ыччаттарга сахалар төрүт үгэстэрин, ыһыах суолтатын өйдөтөр улахан аналлаах. Владимир Копырин, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Бары бииргэ республикатааҕы суһал ыстаап анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмөтүн тохтоло суох ыытар. Билигин байыастарга эбии наадалаах тэрилинэн хааччыйыы өйөбүллэтин ыытар итиэннэ араас хайысхалаах боппуруостарга көмө буолар. Барыта 113 техниканы бу иһигэр матассыыкылы, тимир көлөнү ыыттылар. Маны тэҥэ анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр суһал гурууһу госпитальга сытар байыастарга эми-тому туһааннаах маллары ыыталлар. Барыта 120 тонна таһаҕас, маны тэҥэ Курскай куоракка аҕыс аҥаар тонна гуманитарнай өйөбүл ыытыллыбыт. Билигин үс техниканы, 5 тонна кэриҥэ малы-салы, маны тэҥэ аадырыстаах көмөнү ыытарга бэлэмнииллэр. Чуолаан биһиги бу улуус, улуус делегациялара тиийэллэринэн сибээстээн ыччаттарбыт ханна баалларын билэбит, кинилэри кытта быһаччы сибээс олохтуубут, опорнай пууннарбыт үлэлэрэ быыстала суох бара турар. Бу ый 15 чыһылатыгар анал военная операция сиригэр үс техника тиэхтээх Саха Транснефтегаз тэрилтэ биэрбитинэн биир чааһынай техника уонна Соморсун нэһилиэгин Амма улууһун Соморсун нэһилиэгин дьаһалтатын быһаарыытынан биир техниканы илдьэргэ эмиэ көмөлөһүөхтээхпит. Атырдьах ый маҥнайгы күнүгэр 71 сааһыгар уһулуччулаах телевизионный режиссер, Саха Республикатын култууратын туйгуна, суруналыыстыкаҕа судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата Лидия Михайловна Васильева ыарахан ыарыыттан олохтон туораата. Кинилиин бырастыылаһыы сиэрэ-туома бүгүн Платон Ойуунскай аатынан Саха академическай тыйаатырыгар буолла. Лидия Михайловнаны тиһэх суолугар атаара Саха сирин айар интеллигенцията, култуура үлэһиттэрэ, телевидениеҕа, тыйаатырга араас сылларга бииргэ үлэлээбит, алтыспыт чугас дьоно-сэргэтэ муһунна. Кини олоҕун үйэҥ арыттан ордук кэмин саха телевидениетыгар анаабыта, 73 сылтан Дьокуускайдааҕы телестудияҕа режиссер көмөлөһөөччүтүнэн саҕалаабыта. 99 сыллаахха саха телевидениетигэр саҥа сүүрээни киллэрбитэ. Сахалыы тыллаах бастакы ыаллыылар сериал устан көрөөччү киэҥ биһирэбилин ылбыта. Итини таһынан телевидение көмүс пуондатыгар киирэр уонча үлэлээх умнуллубат сулустар Саха сирин бастакы президенэ Михаил Фомич Николаев туһунан документальнай киинэлэр, телемарафоннар быһа биэрилэр. Оччолорго бу Сахабыт театрын артистара оруоллара да аҕыйах этэ, онно-манна сылдьар кыахтара даҕаны кэмчи быһыылаах этэ. Ону таба көрөн өйдөөн кини телевизионнай сериал тэрийэн, ону үлэлэтэн наһаа элбэх сиэриилэри таһааран дьон сэҥээриитин ылбыта. Кини режиссерскай сулууспаны баһылаан-көһүлээн олорон кыраҕа харахтаах эбит диэхпин баҕарабын. Айар үлэҕэ сыстаҕас буолуон сөп эбит диэн эрдэттэн көрөн, билигин кини иитэн таһаартаабыт дьонноро үлэлээн биир телевидение тутаах үлэһиттэрэ буола сылдьаллар. Дьокуускайга Нам педагогическай училищетын 1998 сыла выпускниктарын айа үлэлэрин быыстапка таралына. Тэрээһиҥҥэ уруһуй, черчение, труд үөрэҕин анал курс хайысхаларыгар уонтан тахса маастар үлэтэ турда. Экспозицияҕа живопись, графика, декоративно-прикладной искусство үлэлэрин көрүөххэ сөп. Маны тэҥэ төрөөбүт кырай, портрет, мастан, туостан илиинэн оҥоһуллубут маллар көрөөччүлэр сэҥээриилэрин ылыа. Быыстапка Үргэл Ар галереяҕа атырдьах ыйын 15 күнүгэр диэри туруо. Мин була вошив бисернай вышивканан дьарыктанабын. Дьарыктаммытым ыраатта. Бу быйыл була Кыайыы аҕыһын сылыгар аналлаах портрет Плиев Исса Александровиһы оҥорбутум. Икки төгүллээх Советский Союз геройа, уонна Монголия геройа, уонна алта Ленин орденнаах. Биллэр спортсмен уонна талааннаах спортивнай суруналыыс, радиокомментатор Баһылай Посельскай бүгүн 75 сааһын томточчу туолла. Үбүлүйдээх күннэн коллегалара, доҕотторо эҕэрдэлииллэр. Баһылай Посельскай 1968 сылга Манчаары оонньууларыгар куобахха уонна кылыыга оҕолорго чемпионнаабыта. Икки сылынан национальнай көрүҥҥэ Саха ССР-ын РСФСР спордун маастарын нуорматын толорбута. Саха сирин Уһук Илин уокуругун күрэхтэһиилэригэр кыайталаабыта. 1998 сылтан Саха араадьыйатыгар спортивнай биэриилэри, аһаҕас эфирдэри ыытар, репортажтары оҥорор. Олохпун спорка анааммын дьоллоох иһинэн, олохпор табыллыбыт иһинэн ааҕынабын. Тоҕо диэтэххэ, спорт диэн киһиэхэ наар үчүгэй суолга, үчүгэйгэ көнө, көнө ыраас суолга ирдиир. Ону үчүгэй доҕоттордоох, атастардаах буоламмын миэнэ олоҕум барыта кэрэ уонна сырдык. Күүстээх дьону кытта алтыстаххына эмиэ бэйэн оннук буола сатыыр. Арктикатааҕы агроуниверситетка Саха сиригэр ипподром тэриллибитэ 90 сылыгар бэлэмнэнэллэр. Ол курдук атырдьах айын 23-үгэр улахан тэрээһиҥҥэ ат сүүрдүүтүн онтон да атын торумнууллар. Бу туһунан салгыы Екатерина Аммосова сюжетыгар көрүҥ. Бу сырда кыра эрдэ сиэлбит, хаампыт, сыспай сиэллээхтэр сойон уоскуйан баран аһыыр, сынньанар чаастара үүммүт. Күөх оту хабыалталлар уонна уотурбаны эбиэһи иҥэмтиэлээх эбиликтэри биэрэллэр. Спиридон Тимофеев эһэтин аҕатын удьуордаан аттары баайар уот соноҕостуу ойутар, биир тарбахха баттыыр түөрэм туйахтааҕа Атлан Варс диэн ааттаах 4 саастаах көҕөччөрү Краснодартан аҕалбыттара. Бу сайын Манчаары оонньуутун кэмигэр биэтэккэ иккис-үһүс субурус гынан иччитин үөрдүбүт атын да аттар уҥмат тыыннаахтар быһый атахтаахтар. Бу сыла үс атым сүүрээри турар, бу Атлан бар сүүрээри турар, элэһин элэһин сүүрээри турар уонна Вальтен биэн сүүрээри турар. Атлан бар стоққа сүүрэр, стоқтары Дальний Востоктары көрсөбүт. Олору кытта тэҥҥэ сүүрүөхтээх. Вальтам үс астаах, манна төрөөбүт сылгылары кытта сүүрэр. Хахайры. Уонна бу элэһин хахааһын кытабылла. Историяны өҥөйдөххө, Саха сиригэр 1935 сыллаахха судаарыстыбаннай ипподром тутуллан, сотору кэминэн Орловскай уобаластан 10 сүүрүүгү аҕалбыттара. Ол кэмтэн ыла 90 сыл устан сотору регионнар икки ардыларынааҕы улахан күрэхтэһии ыытыллыаҕа. Аграрнай университет ипподромугар Бурятияттан, Забайкальеттан, онтон да атын сир бастыҥ быһыйдара түһүнүөхтэрэ. 2400-кэ 4 састаахтан үһэ ыраас хааннаах сүүрүктэр былааннаналлар. Итиннэртэн уончаат сүүрүктээх уонна 2400-кэ Дальневосточный федеральный округ дербите иэн үс саастаахтарга үүрүөхтээхпит. Биир саҥа сүүрээни кинилэр хатыһы дьабыт онтуппут. Нучалыы эттэххэ ырыс под седлом ол атын ырдаах сиэллэри. Ол ону кинилэрин сүрдүөхтээхпит. Онно эмиэ ыалдьыттарбытын эмиэ кыттыһыннарабыт. Сыыдамнык сиэллэрин уонна сындыыстыы ойутан аҕыс араас кэрчиккэ ыһыылаах-хаһыылаах күрэхтэһии сабаҕаланар. Саха аттарын туспа мунньан 4800 миэтэрэҕэ киирсэхтэрэ. Ону ааһан оҕолор кытары ыҥыырга олорон үүнүү-тэһиини тутуохтара. Улахан сүүрдүүгэ маннык пони аттары эмиэ сырыһыннарыахтара. Бу аттар 500 миэтэрэҕэ Куоталаһыахтара, маны таһынан өссө 200 миэтэрэҕэ эмиэ сүүрүөхтэрэ. Өтөрүнэн буолбатах бөдөҥ күрэхтэһиигэ биллэр-көстөр сүүрдээччилэри ыҥырбыттар. Ол иһигэр норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах маастар-сүүрдээччи Владимир Пупко кэлээри сылдьар. Его отец Моисей Гедальевич был директором Якутского ипподрома и по личному приказанию Буденного был переведен с Якутского ипподрома на Московский конный завод. Владимир Моисеевич, кроме того, является трехкратным чемпионом Советского Союза по конкуру. Араас уустук мэйдэри үрдүнэн көтүтэн бырааһынньык күн маастар-кылаастары көрдөрүөхтэрэ. Маны таһынан сүүрдэн иһэн оҕунан ытан куһуурдуохтара. Быһатын атырдьах ыйын 23 күнүгэр ипподром тэриллибитэ 90 сылыгар туһуламмыт күрэхтэһии өрө ньиргийиэҕэ. Екатерина Мосова, Виктор Дичковскай, Чекускай. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник аныгыскы пииргэ көрсүөххэ диэри.